Akashwani Imphal Ningthoukhongjam Suni na pau pazari ahanbada maroiba pau Manipur da haukiba pung kun marida COVID-19 dagi naba phaduna myoi chamri marputara discharge tawkre Mukhyamantri N Birena hairi yum da sangduna COVID-19 gi test tawba horagani amasung lebaga sigi oina myoi koti kuntra taret hena COVID-19 gi vaccine kapkre Sarkar की फैसिलिटी सिंह दा सही तरह निपानी मथक की म्योई सिंह दा कोविड-19 की वैक्सीन लेम न काप की कैंपेन लेबाक सिन बथुंग बदा चथरिबना नहा ओइबे सिंह ना वैक्सीन असि कापथोंगनबा अमदी अतै म्योई सिंह वैक्सीन कापदसु मतेंग पांगबिनबा हाइजरी कोविड की अकीबे लेरिबना मियामना सेक्शन ब वाटपगी थौंग सिंह तोकपिदुना यारिबा मखै युमदगी चथोक्तना लैबियु तंगाई फदना चथोक्लबदी फेस मास्क उपियु फुट तरु की सोशल डिस्टेंसिंग थंबियु माइमित अमदी खुदसा तोइना हामदोक्तुना तरुतनाना थंबियु कोविड का मरी लेनबा ई पाउसिंग अमदी मतेंगी दमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर सिंगना 01123978046 अमसुंग 1075 नि अदुगो राज्य की हेल्पलाइन नंबर ना 0385241166 अमसुंग 1800345381 नि कोविड-19 दगी ngaktoknaba tangai fadaba chena kanglon sing ngangna chatpinaba Manipur film masung drama gi artist Brahmachari Mayum Rojina appeal tawraduna hai Mayam pumnamakpu Brahmachari Mayum Rojina iko nonna khurumjari tamthiraba COVID-19 dagi kanjananaba amadi ngaktokjanaba mikup khudingmak cheksinba haibasi kaubidanaba nolokna ningsingjari pukningda singnaba leitana COVID ki vaccine kapthokpiu niyom sumna face mask uppa kaubiganu hand wash natraga sabon sijinaduna khutsa sengna toina hamdokpiu mi amaga gi marakta phut taruk lapna laibiu hand sanitizer sizinaba kaubiganu matam gi oiba covid laichet asidagi kanjananaba laingakna piba chatna kanglonsing aikhoi khudingmakna ngakna chatminasi section ba haibasina laichet asidagi kanjananaba khwaidagi hena pharaba pambaini mayam pumnamakpo amukana khurumjari Hauzik mapungoiba pau Manipur da haukiba pungkun marida COVID-19 dagi naba paduna myoi chamri marputara discharge tawkre ngarang myoi chani panya khani thoi COVID-19 positive oiba thengnaki positive oiba gi changsa 35.3 ni Rajya gi haksel bibang ngarang thokiba cherol amada hai puna myoi lising manga chamri test tawbugi manungda myoi chani panya khani thoi positive oiki Rajya sigi oina apunma positive case lising humbudra taruk sumna kuntra ni thoigi manungda lising humpuni pan sam humbudra ma thoi naba phaduna discharge tawkre ngarang myoi tara laikidre masi tharaga laichet asigi laikidab apunba mising lising amachani yankhai ma thoi sure hauzik active case lising taruk chatruk tara leiri naba phagalakpui changsa da marphuma pandasmik taruk ta leiri Mukhyamantri Ningthoukhongjam Birena hairi masa na laktuna COVID-19 test tawbagi hana chanaramba mawong adu toklaga yum da changduna imung amagi myoi amamam covid ki test tawragani maduda positive oiba yarum labadi mafam adu containment zone oina thambaga loinana imung adu gi myoi pumnamak covid care center singda thamlagani Mukhyamantri na ngarang covid vaccine kapthokpagi thorom sing yengsin ki khongjada du Mukhyamantri na pawmi sing da hai rajya sigi mafam kaya da chatuna covid laichet ki maramda miyam bu bhab tahanbagi thorom sing leptana chat pangthokli Rajya sigi oina vaccine kapya apunba mising lakh 18 longi manungda hauzik phawuda myoi lakh 9 hena vaccine kapkre makata na leptana vaccine kaplabadi tha amarongi manungda vaccine kapya yarba mipung khudingmak soidana vaccine kapthokpa ngamgani haibagi thajaba lei mangna hai haukiba sayol amaro masida miyamna covid ki vaccine kapagi matangda hena bhab tanarakpadagi mafam kaya da vaccine kapa hengalakli vaccine gi awatpa leiti haina su Mukhyamantri na phongdoki Mukhyamantri na hai Rajya sida COVID ki laichet sandokpagi sang ifa phagalaktaba asida expert singna kumna khanaraba tungda COVID na narba myoi singi manakta imung manungi myoi singna sak thinba lakpa tohalagani anaba singi sak hospital natraga mari lainaba deputy commissioner singna pinanaba sarkarna thorang tawre Rajya sida hauzik tathariba curfew numit 10 amaga sangdoktuna tha sigi kun phawba chanaragani Hiramasigi matangda State Disaster Management Authority ki State Executive Committee ki Chairman su oiriba Rajya ki Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar nangarang cherola mathokre cherola sigi matungina hauzik Rajya sigi jila khudingmakta numidangi pung 3 tagi ayuk pung 5 fawba night curfew thamgani masiga loinana
ग्रोसरी दुकानसिंग हांगदब नुमितसिंगदा कंप्यूटर अमसुंग मोबाइल सेंब दुकानसिंग अयुक पुंग 10 दगी नुंगथिल पुंग 2 फाउबा हांगबा यागनी बीजेपी इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की एग्जीक्यूटिव मीटिंग अमा ngarang phoijing da pangthokre mifam adoda dola sigi mantri sing MLA amasung BJP gi makok thongba mioi kaya saruk yakhi paugi marak thana atenba break ama हौजिक कोविड-19 दगी ngakthoknaba hakchangda sokhandaba mapangal leiba amadi mamal laudaba vaccine leire vaccine kapthokpana hakchanggi immunity hengat handuna covid-19 dagi ngakthoknaba pangal pibata natana laichet asibu sandokpa levanbada mateng pangda dawribadi chahi tara nepal helaba mioi singna isagi anakpada leiba vaccine kapam singda vaccine kapthokpiu vaccine gi dose ani suna kapthoklabada adom mapung phana vaccine kapthoklaba habadu oigadoribani maramasina ngasimak vaccine kapthokpiu paujinjariba national health mission Manipur. Tabiriba Pausi Akaswani Imphal Degini. Levagasi in COVID vaccine kappa mai pang satari, Garang Pawudamio Koti contracted in COVID-19 vaccine cap cray, Haxel Mantralo in high, Masi COVID-19 thing never the yam the sabo mai pakpa mani, Maragasida, COVID-19 gi, Naba Pagalaki Tang Sada, Marbudra Taret, Dasmik. Ama mapan da lady, Hokiba Punkun Marida, Kobitagi Naba Paduna Muli Signifu Marie Hena discharge Toki, Housing Power the Puna, Mulkotiani lag, Marbudrani Pan Hena discharge Tokre, and over guest listening to whom Deutschahum, Marbudrahum do Tinaki. Imphal and Asi Pumba Pausi singing Moreba Pausing, Gidamak Housing, Maibam Dwijamani lady, Dwijamani. Tagasari Suni. Manipur da COVID-19 gi yenglaga yum da COVID test over Horagani Haiba. Curfew matam sangdoktuna July kun phoba sanaragani haiba madi COVID-19 gi yanglaga sel thumgi phibam soksil padagi sel kaithok kaisinda athing bakhara thamle haiba pauna Imphal ngasi phongba pause singi maroiba pawaina phongnari Health official singna yumthong khuding satuna COVID test tawragani miyamna vaccine kapa phangdabagi awaba laheloi haiba narol ge thodangda banner headline tawduna phongle Yum khudingi mioi amamam COVID-19 test taunanaba CM na health official sing da khangan kre Manipur gi COVID-19 gi phibam line loba yadri kiningai oiba phibam da leiri haibasuna Isel Express da banner headline tawri Yum da sangduna COVID test taunaba Chief Minister na laukthokre numidang da curfew thamkre haiba pau People's Chronicle da ahan headline tawduna phongli Containment gi thabak sing kansinduna police na yengsilagani Contact tracing amasung testing gi mathakta yum da sangduna test tawgadori haiba pau Sangai Express Manipuri da banner headline tawri Center gi advice amati suggestion gi matung inna Imphal East da yum da sangduna test tawba ngasidegi hauragani state government na micro containment laukthoknaba khongthang lokhale haiba pau Sangai Express English da banner headline tawri yum da sangduna test tawragani patient ki Manakta sebari sangbasu yararoi haiba CM Biren gi wafam pongnafam da ahan headline tawri yum da sangduna COVID test tawba hauragani CCC da leiriba inmate singi sana thaknaba lengakna pirigani haiba pau ireibak da ahan headline tawduna phongli yumthong khuding dagi miyoi ani ngasidagi COVID test tawba hauragani COVID ki anoba case khudingmak delta variant oire haiba pau sanalibak da ahan headline tawri Curfew gi athingwa numidang pung 3 tagi ayuk pung 5 phawba oiraga district pumnamakta July kun phawba chanaragani haiba paw huyelan pawda ahan headline tawduna phongli Sading hanthanabagi damak ahumlak suboina state government na sel kaithok kaisinda athingba thamle haiba paw Imphal Free Press da ahan headline tawduna phongli pawasi atai pawse singi ahan balamai da su phongdari Manipur da nongjogi sangsa da humbudrani thoi hanthari lau panaba ising pinaba wa khanadri ikang thokle laukthoknaba matam ngairi haiba paw sanalibak da ani soba headline tawri COVID thengnanaba center na lupa koti lising kulumdoi cham kulumdoi gi package laukthokre haiba paw pongnafam da ani soba headline tawri makru thong yauna project mayam ningthokaba numita sangara ba yari haiba paw ma Sangai Express Manipuri gi anchor kalam da phongli suni Tagasari Dwijamani Loshilakpada COVID-19 dagi ngakthoknaba face mask uppa futtaruk lamnana leiba khutsa amadi mai mit tarutana na thamba haiba achamba thong ohumasi ngangna chatpinaba amukhana ningsingjari aroibada maroiba paw amuk Manipur da haukiba pungkun marida COVID-19 dagi naba faduna myoi samri marputra discharge tawkhre Mukhyamantri N Biren na hairi yum da sangduna COVID-19 gi test tawba hauragani amasung leibaga sigi oina myoi koti 38 hena COVID-19 gi vaccine kapkhre paw loijare